Petite goutte, Stéphanie Jouard et Laura Fanelli chez les éditions Lirabel. Petite goutte part en voyage. Elle se détache de son nuage, puis lentement tombe du ciel. Elle danse, virevolte dans le vent, effleure un rayon de soleil, et c'est un arc-en-ciel. Petite goutte glisse sur un cerf-volant. Ce toboggan est amusant. Elle frôle une tourterelle. D'un coup d'aile, elle prend de la vitesse. Elle heurte un parapluie, ruisselle, s'étire comme un i. Petite goutte gicle, rebondit sur une ballerine et ploque. Sur une feuille, elle atterrit comme un confetti. Petite goutte a un bateau, c'est une feuille de bouleau. Emportée par l'eau, elle navigue sur un cours d'eau. Petit à petit, le paysage change de visage. Le cours d'eau devient ruisseau. Petite goutte croise un crapaud. Puis le ruisseau devient rivière, passe des truites et des vipères. Comme une perle de rosée posée sur sa feuille, petite goutte franchit remous et cascades. En un rien de temps, la rivière est un fleuve où voguent des péniches, où crient des goélands. Petite goutte file le long des grandes villes. Après une longue route, le fleuve se jette dans l'océan. Là, petite goutte est envoyée en l'air. Pirouette, cabriole, retombe sur un cachalot qui la promène sur son dos. Sous la chaleur, dans un léger clapotis, petite goutte s'évapore, prend de la hauteur. Déjà, elle s'accroche à un nuage et rêve à son prochain voyage.